Ajde pevamo. Ajde zajedno, a? Ajde, hoće. Ćemo još jednom, zajedno. Ajde, ajde. Đača malena mi znanje, tek sam upoznala bukvarić, a već znam ja za Svetoga Savu i razumem lepo današnju proslavu. Sveti Sava beše sin kraljevske krvi, veliki učitelj, prosvetitelj prvi. On je otvarao prve crkve, škole i učio Srbe da se Bogu mole. Zato celo srpstvo danas slavu slavi i s ljubavlju kliče Svetitelju Savi. Pa mu i ja kličem iako sam mala, Svetitelju Savo, slava ti i hvala. Svetoga Save nema boljeg sveca, doneo mi papučice i puno pelica. Da je Sveti Sava u godine 2 put, on bi meni doneo čak i zimski kaput. Zove mene moja mama, dođi Ganija nama. Ja joj kažem neću moći, ja vrtić moram poći, da slavimo školsku slavu, svetitelja Svetog Savu. Ovaj Svetog Save, kad ga Srbi suda slave, da Gospodu zavedamo, da mu tvrdo obećamo. Ići ćemo putem slave, starim putem Svetog Save, živjet ćemo mi u slozi, o Gospodu ti pomozi, budi srećan Sveti Save. Savo, ja sam malo tebi sve bi znala, samo znajem da te volim i za tebe se Bogu molim. Rekla mi je moja baka, ti si junak svijuća, neka ti je večna slava i od srca puno hvala. Stefana Nemanje, stara srpska glava, veliko imanje, simu Sveti Sava, zidom crkve i slova, prve srpske škole, ispod Božije krova, knjiga đaci voda. Svetogarska slava. Od predaka svojih, kroz Svetoga, primili smo veru, vrsti časni i slavni, kroz vekove narodne. Ovo. Ovo divno. Ovo blago. Ovo blago što se nama daje preci, da čuvamo dajmo i mi svoje deci. Ovo daje tako pola, da to vidi noći mir, na kapi zatvorenu Svetogorski manastir. Već je prošlo davno veče i nema se pomišljata, sjeljali zauđeli, otvateli teška vrata. Svetlosti mi duša hoće, ovo mora slabe noge, pomoglo je moje telo, umorne su moje noge, ali krepka volja moja, što noća se mama vodi, da posjeće bilu trogu, otačbili i slobodi, prezražne carske gore, carske trgu i porfire, i sa zele sebe straže, u skromnom manastiru. Otvorite mi krasne oči, manastirska teška vrata, i pustite carskog sina, onaj malju svoga brata, zašli pa se teške vrata, i na njima slova prha,
Svečane razne krila i stvori se srce, a na pravom granu sveta, gde se Božje ime slavi, sa pupinom parama sveta sveta sjavi, on budi gore i da glava svoje svete i ugleda gledati se predlazano Božje dete. Visoko nebe čelo, pomožnim uzde vlasti, a čelo uvišeno, božanstvena mudrost krasi. Verujem da stara kuda, poljubim čelo belo i kroz suza prošla puta, 3 minute ti na čega, vekovi su pogledali, od kuda slana znači, vekovi su pogledali, novi ti još četrati, a to dete još ne živi, ja njegova živi slava, a to dete beže raskosti i nemojno sveti slava. Mili gosti s hreba naših hrana, od svih mojih drugara ja sam izabrana. Nekoliko reči za sad vam reći, mili gosti, dragi gosti, dobrodošli. Naša crkva danas slavi, srećali smo mi, naše grudi pune su sreće i radosti. Dobrodošli, dobrodošli, žuri naš glas, sva deca i cela crkva pozdravljamo vas. Naš srpsko dete, gde nam slave danas plete, gde se srpski piše zgori, tamo sveće danas gori. Gde su srpske crkve škole danas srpčat Boga voli, da im pruži ruku svetu, da dostigne želje svetu. Slave deca svoju, slavu carskog sina, svetog slavu. Lica su im puna milja jer je svetom prodosta. Tako dete treba znati da ga Božija ljubav prati. Dok je sveti Sava tu sa nama, duša nikada nije sama. Svako večer ja se molim, koga mrzim da zavolim, kada boli da prestane, kad je sreća da ostane. Sveti Sava uvek tu je i molitve prisluškuje. Ko se moli treba znati da se dobro dobim vrati. Kaže bio prosvetitelj, prvi književnik, prvi svetitelj. Jeste ti si u pravu, zato i slavimo svetog Savu. Kaže bio Nemanja sin, učen i smiren, pametan i fin. Jeste ti si u pravu, zato i slavimo svetog Savu. Kažeš otvorio je zaključane dveri, budio nadu, krotio zveri. Jeste ti si u pravu, zato i slavimo svetog Savu. Kažeš podizao je manastire svete, srpski se rod pred njime diči, a pre toga bio samo dete koje možda baš na tebe liči. Ovog veka sveti Sava na nas čeka, sa visine on nas gleda, gde je brat vratu mira ne da, pa se moli višnjem Bogu, da nam dade ljubav slogu. On poziva braću milu, da čuvaju srpsko slavu i da drže pravoslavlje, da se srpski jezik širi, da se brat sa bratom miri, da se slavi srpska slava, to nam želi sveti Sava. Mogao si vladar biti, vladar svoga roda ti si, i da vladaš srpskom zemljom, mogao si, ali nisi. Rastao si sa knjigama na očevu belom dvoru, zavoleo Boga ljude i sanjao svetu goru. Mogao si vladar biti, koje mrze ili vole, ali ti si svome rodu darovao crkvu školu. Od tada se u srcima tvoja mudrost deci javlja i pobožno svi imaju peticu iz pravoslavlja. Sveti Sava, bio je dete od glave do pete, zvao se kratko Nemanjić Rasta. Treba da uči da znanje svije, a u škole nijedne bilo nije. Zato je ustao u ranu zoru i otišao na svetu goru. Tu je u 8 manastira učio staze ljubavi i mira. Postao je mudra učena glava, svetitelj srpski, sveti Sava. Sveti Sava, rastao je krasko, pusti svoje oca, a primi ga sveta gora. Sveti Sava raste slova kao rata žita ljubav, da naraste znanje i uzvisi blagoslava. Danas širom belog sveta, svugde gde se srpski bori, proslavimo svetom Savi, pobožna se pesma ova. Danas svaka srpska kuća uz molitve Bogu svete, svetom Savi sveću pali i zelene vence plete. Danas
Srbi svi svuda slave jednu istu slavu.